Gawn ni droi at Salm 113 i'n harwen ni I addoli. Molwch yr arglwydd, molwch wi weision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd goriwch yr holl gynhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw yn y nefoedd neu ar y ddeiar, yn gosod ei orseddfa'n gynichel, a hefyd yn ymostwng I edrych yn isel. Mae ef yn codi'r gwan o'r llwch, ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, yw gosod gyda phendifigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi blant, daw hi'n fam lawen I blant, molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb nawr ac addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni bore yma, darchafer enw Iesu Ci, gan seintiau is y nen. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 15, bennod fawr ar yr atgyfodiad, yn darllen o adnod 35 ymlaen. 1 Corinthiaid 15, 35. Ond bydd rhywun yn dweud pa fodd y mae'r meirw yn cael ei cyfodi. A pha fath gorff y byddant yn dod? Y ffŵl. Beth am yr had yr wyt ti yn ei hau? Ni roddi'r bywyd iddo heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronyn noeth, o wenydd efallai, neu o ryw rawn arall. Ond Duw, yn ôl ei ewyllus ei hun, sydd yn rhoi corff iddo, I bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd, nid yr un cnawd yw pob cnawd, ond un peth yw cnawd dynion,
Peth arall yw cnawd anifeiliad, peth arall yw cnawd adar, a peth arall yw cnawd pysgod. Ond y mae hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Ond un peth yw gogoniant y rhai nefol, a peth gwahanol yw gogoniant y rhai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul, a peth arall yw gogoniant y lloer, a peth arall yw gogoniant y sef. Yn wir, y mae rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Hyr mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth. Hyr mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Hyr mewn gwendid, cyfodir mewn erth. Yn gorff aniannol yr hyr ef, neu naturiol, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol neu naturiol, y mae hefyd gorff ysbrydol. Felly yn wir, y mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf, adda, yn fod byw. Ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol, ac yna'r ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddeiar y mae, a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Y mae rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac y mae rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arno, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arno. Hyn yr wyf yn ei olygu gyfeillion. Ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. Clywch, yr wyf yn mynegu dyrgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ei newid. Mewn eiliad, ar drawiad amrant, a'r ganiad yr utgorn diwethaf. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirw yn cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninnau'n cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddigoliaeth, o angau ble mae dy fuddigoliaeth, o angau ble mae dy golen. Colin angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bod diolch, yr hwn sy'n rhoi'r fuddigoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaeth. Amen. Wel, gam ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O, arglwydd ein Duw, i ni diolch am gael dod gyda fron y bore yma o'r newydd yn enw Iesu Grist. I ni diolch bod ni'n dod ar ddydd yr atgyfodiad. Yn un wedi darllen am atgyfodiad y meirw nawr. Diolch bod ni'n dod ar ddydd yr arglwydd, y dydd y cododd Crist o'r bedd yn fyw. Diolch bod gyda ni ddathliad wythnosol o fuddigoliaeth yr arglwydd Iesu, a'r bechod, ac angau, ac uffern a'r bedd. O, i ni'n diolch arglwydd. I ni'n daddoli di fel y gwir ddew byw, yr unig gwir a bywiol ddew. Yn ni'n credu mai ti yw ffynhonnell bywyd o arglwydd. Yno ti yma bywyd yn dechrau. Ti yw ein creawdwr. Ti sydd wedi creu o ddim byd o arglwydd. Oherwydd dy allu mawr di. Ac o arglwydd i ni yn daddoli di y bore yma. Yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd diolch am dy greu, bod ti wedi'n creu ni. Diolch arglwydd am dy gynhaliaeth i ni. Diolch am dy fod ti yn waredwr i ni hefyd yn yr Efengyl. Arglwydd i ni. Diolch y bore yma am obaith byw yr Efengyl. Bod gyda ni obaith
hyd yn oed wrth wynebu marwolaeth a'r bedd a meddwl am farwolaeth. Wy'n ni'n diolch yn fawr. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti i'n atgoffa ni heddi trwy'r gair o arglwydd, nad i ni ddim yn galaru ac yn tristau fel y rhai, fel y mwyafrif sydd heb obaith. Ond bod gyda ni obaith yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n diolch y bore yma am yr efengil, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch o Dduw ein Tad y bod ti wedi anfon dy fab i'n byd ni i fod yn geidwad. I ni'n diolch am yr enw a gafodd Iesu oherwydd i fe awared, i fe achub ei bobl oddi wrth ei pechodau. Diolch bod e wedi dod mwyn creu heddwch rhwng dyn a Duw. Yr heddwch pwysicaf un. O, arglwydd i ni'n cyfaddau y bore yma eto, ein gwrthryfel naturiol, bod ni wedi ryfela yn derbyn di, bod ni wedi troi oddi wrtho ti arglwydd yn ein pechod. Dyna yw pechod, ryfela yn erbyn Duw, gwrthryfela. Ac i ni ni'n cyffesu hynny arglwydd, ac i ni'n cyffesu'n pechodau i ti, ar feddwl, gair a gweithred. Popeth sydd yn gros i dewyllus di arglwydd, ac sy'n wrthryfel yn derbyn di. Ond i ni'n diolch, i ni'n diolch, bod ti wedi meddwl, wedi trefnu ffordd i gael heddwch gyda Duw, i gael cymod gyda Duw, unwaith eto, yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am y Duw ddyn, a ddath i fod yn gyfryngwr, yn bont, rhwng Duw a dynion, yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch am ei fywyd yn y cnawd. Diolch i fod e wedi dioddef yn y cnawd dros ein pechodau ni. A diolch bod e wedi talu y pris ein pechod. Bod e wedi lladd yr elyniaeth. Bod e wedi tynnu'r gwahanfur na i lawr rhwng dyn a Duw ar gyfer ei bobl. Arglwydd diolch. Diolch bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd. Diolch o arglwydd yn yr atgyfodiad bod ni'n gwybod bod y pris wedi ei dalu. A pan ni'n credu yn Iesu Grist, does na ddim digofaint i ni. Ni wedi cael ein hachub yn barod rhag y digofaint, rhag distryw wrth ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Diolch wedyn bod e wedi esgyn i'r nef, i eiriol drosto, wedi anfon yr ysbryd glân, i roi nerth i ni, i'n hachub ni rhag grym pechod yn ein bywyd o ddydd i ddydd, fel bod pechod nawr ddim yn feistr arno ni. Arglwydd diolch. Helpa ni yn Iesu Grist i gael nerth o arglwydd, bod pechod ddim yn arglwydd arno ni, ddim yn feistr arno ni, ond bod ni'n cael buddigoliaeth yn enw Iesu Grist. Ac i ni'n diolch bydd Iesu Grist yn dod nôl eto, yr ail waith, ac yn ein hachub ni'n derfynol, rhag pechod yn llwyr, rhag presenoldeb pechod, gyda genaid yn lan a gyda chorff newydd, fel i ni newydd ddarllen. Diolch o arglwydd am neges yr efengil, am yr iachawdwriaeth sy'n darparu ar ein cyfer ni. Diolch bod ni mewn heddwch a Duw nawr trwy Iesu Grist. Wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, a mae gen i'n heddwch gyda Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni yn diolch am gael tangnefedd Duw yn ein calonnau ni. Arglwydd diolch am yr awydd ti wedi plannu yno ni i fod yn dangnefeddwyr wedyn gyda'n gilydd o arglwydd. I fod mewn heddwch gyda brodyr a chwiorydd, gyda'n teuluoedd, gyda'n cymdogion, gyda phwy bynnag, hyd yn oed yn gelynion. Arglwydd diolch bod ti yn rhoi blas i ni ar gymod a cymodi gyda Duw, cymodi gyda dynion. Ni'n diolch arglwydd. Ac i ni yn gweddio nawr dros ein gilydd, i ti ein cynnal ni, i ti ein cadw ni. Ac i ni'n gweddio heddi ar Sul y Cofio, i ni'n gweddio dros y rhai fydd yn cofio ac yn galaru wrth gofio, ac wrth feddwl yn ôl. Ac eraill felly sydd yn galaru am resymau gwahanol, wedi colli pobl mewn amgylchiadau eraill oherwydd Covid wrth gwrs, a phethau eraill o arglwydd, ac afiechydon gwahanol. I ni'n cofio amdanyn nhw yn gofyn dyfendith arglwydd. Ac i ni'n meddwl am y rhai heddi sydd yng nghanol rhyfel.
60 o ryfeloedd o fathau gwahanol yn dal i ddigwydd yn ein byd ni heddiw. Ac o arglwydd pobl sydd yn Gristnogion, frodyr a chwiorydd i ni, yn eu canol nhw, wrth gwrs. Gofyn i ti fendithio nhw, gofyn i ti i cynnal nhw, a'i nerthu nhw, a'i helpu nhw i fod yn halen ac yn oleuni yn y sefyllfaoedd hynny. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ti ddim wedi addo i ni na fydde dim rhyfel. Ti wedi gweud y bydd na ryfeloedd a sôn am ryfeloedd. Bydd na newid na deiar grynfau mewn mannau, y bydd na erlyd hefyd. Ti wedi dweud hyn, ond nid y diwedd yw hynny, bydd hynny'n arwyddio yn yr amseroedd i ni'n byw ynddi. O, arglwydd diolch bod ti ddim wedi addo yn wahanol i ni, ond bod ti wedi addo bo gyda ni, a peidio byth yn gadael ni yn amddifad. Bendithia ni nawr felly arglwydd, a rhoi ni ragflas o'r nerf, gyda dy bresenoldeb yma heddiw, yn ôl da ddewyd. Aros gyda ni arglwydd, derbyn ni a maddau ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn sydd gyda ni bore yma yn Rhist ei hun. Mae'n gobaith i, ef yw ngoleuni, nerth am cam.
Mae'n testyn bore yma, ni'n troi at lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid, a phennod 4, darllen o adnod 13 at 18. 1 Thessaloniaid 4, 13 i 18. Rydym am i chwi wybod, gyfeillion, am y rhai sydd yn huno, rhag i chwi fod yn drallodus fel yr heliw sydd heb ddim gobaith. Os ydym yn credu i Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod â'r rhai a hunodd drwy Iesu. Hyn yr ydym yn ei ddweud wrthych ar air yr arglwydd. Ni fyddwn ni y rhai byw a dewyr hyd dyfodiad yr arglwydd yn rhagflaenu dim ar y rhai sydd wedi huno. Oherwydd pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgorn Duw yn seinio, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef, bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi yn gyntaf, ac yna byddwn ni y rhai byw a fydd wedi ei gadael yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau, i gyfarfod â'r arglwydd yn yr awyr, ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. Calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn. Wel, i ni wedi bod yn dilyn ar fore dydd Sul thema gobaith. Ac mae e'n berthnasol iawn yn ein hoes ni. Mae angen cyhoeddi neges gobaith i gymdeithas sydd yn anobeithio. Ac nid yn unig yn anobeithio, maen nhw'n ymwybodol o fod yn anobeithio, ond hefyd heb Iesu Grist, heb obaith hefyd. Ac wrth gwrs mae pethau fel COP26 a dyfodol y blaned, mae hwnna'n achosi gofid a phryder i lot o bobl, ac mae yna obeithio'n cymysg wedi dod ar ddiwedd yr gynhadledd yna. Wedyn mae problemau Covid ac anawsterau bywyd. Ac o'n i'n clywed nawr bore yma ar y ffordd i mewn i'r capel am rywun ifanc yn ei arddegau, yn ei harddegau, yn cymryd ei bywyd yng Nghymru. Felly mae'n berthnasol yn diwedd. Mae'n berthnasol, yr anobaith yma. Mae'n mynd i gyflwr, pob gobaith wedi mynd. Ac mae gyda ni neges o obaith. Mae'n obaith real, byw yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr Efengil. Wel, heddi nawr te, wrth gwrs, mae'n Sul y cofio. Ac mae sleid bach yn dod lan jyst i'n atgoffa ni o hynny, hoelion sylw ni. Ac ar ddiwedd yr oedfa, mi gawn ni funud o dawelwch. Ac mae'n Sul, wrth gwrs, ac yn fydd yn arbennig yr unfed ar 10, i gofio rhai gollodd i bywyd mewn rhyfeloedd. Nes i edrych ar y we, ac mae yna 60 rhyfel neu wrthdaro yn y byd heddi. A beth sy'n synnu fi yw mae rhai ohonyn nhw, maen nhw'n mynd nôl i'r 70au. Dyna pryd dechreuon nhw. A maen nhw'n para mlaen, maen nhw'n rhygnu mlaen. Rhyfeloedd fel sydd yn Afghanistan, gwrthdaro, terfysg, ac 60 sy'n cael ei gyfri i gyd. Ac wrth gwrs, mae yna gost wedyn yn dos. Mae pobl yn colli bywyd yn y rhyfeloedd hyn. Ac heddi fydd yna gofio a galaru y rhai sydd wedi colli eu bywydau yn y rhyfel ac tristwch am hynny. Diolch am y ryddid sydd gyda ni, diolch bod ni ddim mewn rhyfel nawr. I ni diolch bod rhyddid gyda ni gyhoeddi'r Efengil yn ein gwlad ni, bod gyda ni ryddid ar hyn o bryd i gyd addoli a rhannu yr Efengil fel hyn yn y capel ac ar y we, ac i ni'n gweddio bydd hynny'n parhau. Ac wrth i ni gael munud ar ddiwedd yr oedfa, falle, gallwn ni feddwl am y rhai, wrth gwrs, a gollwyd ac diolch. Gallwn ni hefyd feddwl am y rhai sydd mewn rhyfel heddi. Gallwn ni hefyd ddiolch am yr Efengil ac am y rhyddid sydd gyda ni ar hyn o bryd i gyhoeddi'r Efengil.
a diolch am obaith yr Efengyl. A dyna i'n dod ato fe yn nawr yn y neges y bore yma. I'r Cristion, mae tristwch marwolaeth yn real iawn. A mae hwnna'n bwysig. Pan mae yr apostol yn dweud fan hyn bod yn ysgrifennu rhag i chwi fod yn drallodus fel yr heliw sydd heb ddim gobaith. Dyw e ddim yn golygu bod ni ddim yn drallodus wrth feddwl am farwolaeth. Nid dyna beth mae'n feddwl. Nid bod ni ddim yn galaru. A byddai hwnna'n gam arweiniol iawn. Ac mae Cristion sy'n rhai argraff bod e ddim yn galaru dros rhai annwyl. Mae rhywbeth mawr o'i le fanna. Mae'n alar. Mae'n alar gyda ni a mae'n real. Ond mae e gyda gobaith. Dyw e ddim heb gobaith. A dyna'r gwahaniaeth mawr, anferth, gyda gobaith yr Efengyl. I rywun sydd ddim yn Gristion, mae yna dristwch, mae yna alar, ond dim y gobaith yma sydd yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs, ein baich ni yw bod mwy o bobl yn cael y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu. Gobaith cadarn sicr yr Efengyl sydd yn yr arglwydd Iesu. Tristwch, galar, poen, ond gyda gobaith. Wrth i'r Cristion alaru, chi'n gweld, mae e'n gallu nid yn unig edrych yn ôl, wrth alaru, ni'n edrych yn ôl, wrth gwrs. Dyna beth i ni'n neud. Cofio, diolch falle, a meddwl am y golled. Mae ni'n dioddau, wrth gwrs, ni sydd ar ôl y golled oherwydd hynny. Ond, nawr te, pan mae'r Cristion yn galaru, nid yn unig edrych yn ôl, ond ar yr un pryd, mae'n gallu edrych ymlaen. A dyna'r gwahaniaeth. Ar yr un pryd, nid dim ond edrych yn ôl, ond edrych ymlaen. Ac sylfaen, wrth gwrs, neges yr Efengyl yw bod Iesu Grist wedi dod â ni i berthynas â Duw. I berthynas newydd, real, o heddwch, wrth gwrs, gyda Duw, a dyw hwnna byth yn dod i ben. Dyw'r berthynas yna sydd gyda ni yn barod, gyda Duw, yn Iesu Grist, dyw e byth yn dod i ben. Dyw e byth yn stopo. Mae'n para o hyd ac o hyd ac o hyd. Dydd, nos, blwyddyn, tymor, trwy farwolaeth ac i bob trafwyddolder. Dyw e ddim yn dod i ben. Dyw e ddim yn stopo. Y berthynas yma o gariad, o heddwch, o gymod, mae'n rhywbeth, y peth mwyaf gwerthfawr, y trysor mwyaf gallwn ni gael mewn bywyd, yw bod ni'n iawn gyda Duw. Bod ni'n un â Duw. Bod ni am hwlwm cariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyw'r cwlwm yna byth yn datod. Dyw e byth yn cael ei ryddhau. Mae clymau eraill, mae clymau yn perthynas a'n gilydd trwy farwolaeth yn cael ei ryddhau, wrth gwrs. Ond dyw'r cwlwm yn y berthynas gyda ni a Duw yn Iesu Grist, dyw hwnna byth yn cael ei ddatod. Mae'n aros yn gadarn o hyd. Ac mae e yn ddigymar y gobaith sydd yn yr Efengyl, does dim byd tebyg yn unman arall. Mae eisiau ni fod yn hyderus amdano. Does dim byd tebyg yn y byd, does dim byd tebyg yn ein cymdeithas ni, does dim byd tebyg mewn crefydd arall, does dim byd tebyg i gael ag sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dylen ni fod yn ddiolchgar iawn, dylen ni fod yn ei fwynhau, yn ei werthfawrogi fe, ac yn ei rannu fe, wrth gwrs, gydag eraill. A nawr ni'n dod at y darn yma gan yr apostol Paul. A beth yw ei bwrpas e? Newn ni ddechrau gyda pwrpas Paul yn ysgrifennu'r darn bach yma, dan arweiniad yr Ysbryd Glân, a wedyn y gobaith mewn cyfleu. Yn benodol ac yn fanwl beth yw'r gobaith. Felly mae'n ysgrifennu yw calonogi nhw. Ar ddiwedd y paragraff, mi ddarllenon ni yn adnod 18, calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn. Maen nhw angen eu calonogi. Ac oedd y Thessaloniaid, y Cristnogion yn Thessalonica, yn arbennig angen eu calonogi yn y mater yma. Pam?
Wel, o'n nhw'n gofidio am y rhai o'i plith nhw oedd wedi marw. Mae'r apostol yn sgrifennu at y Thessaloniaid ac mae yna bethau mawr wedi digwydd yn eu bywyd nhw. Maen nhw wedi dod yn Gristnogion. Mae'n disgrifio hwn yn y bennod gyntaf, beth sydd wedi digwydd iddyn nhw. Maen nhw wedi troi, pennod 1 adnod 9, ar modd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu y gwir Dduw byw. Mae yna newid, mae yna dro ar fyd wedi digwydd yn ei bywyd nhw. Mae wedi cael troedigaeth. O fod yn addoli ei lunod, o fod yn baganaeth, mae nhw wedi troi at y gwir Dduw byw wrth glywed ac ymateb i efengyl Iesu Grist. Dyna beth maen nhw wedi wneud. Ac maen nhw wedi dod yn Gristnogion. A nawr, i bywyd nhw nawr, gwasanaethu y gwir Dduw byw, dyma rhyw fath o grynodeb o fywyd y Cristion. Beth yw'n bywyd ni? Beth yw'n dyletswydd ni nawr? Wel, gwasanaethu y gwir Dduw byw. Wedyn ni, disgwyl ei fabedd o'r nefoedd. Yn y modd i ni'n gwasanaethu nawr, mae llygad gyda ni ymlaen. I ni'n gwasanaethu y Duw byw nawr gan ddisgwyl ei fab o'r nef. I ni ddim yn byw ar gyfer nawr, i ni'n gwasanaethu nawr gyda llygad ar ei ddyfodiad ef. A mae hwnna yn beth da i ni gael ein atgoffa ni o'r balans yna. Mae'n amlwg, oedd e'n neges yr apostolion, mae'n amlwg bod e'n neges yr efengyl o'r dechrau, achos o'n nhw fel na o'n nhw'n byw. Ac oedd e'n real iddyn nhw, o'n nhw'n disgwyl. Ac yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, yw y canolbwynt, disgwyl ei fab. Pwy yw e? Y mab a gyfododd ef oddi wrth y meirw, sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth y digofaint sydd i ddod. Felly y mab sydd yn fyw wedi ei atgyfodi ar ôl marw troson ni, yr un sydd yn ein hachub ni rhag digofaint sydd i ddod. Mae'n atgoffa nhw bod nhw wedi cofleidio yr arglwydd Iesu, bod nhw wedi croesawu Iesu Grist i fod yn waredwr iddyn nhw, oddi wrth ei pechodau, i fod yn feseia, i fod yn arglwydd, i fod yn obaith iddyn nhw. A mae pob Cristion wedi gwneud yr un peth, wedi dod i ymddiried yn Iesu Grist, fel achubwr, gwaredwr, arglwydd, gobaith, meseia. Mae'n gobaith ni ynddo fe. Beth mae e wedi wneud? Mae e wedi dod o'r nef, mae wedi dod i'r byd, mae wedi byw yma fel oen di-fai a di-nam. A mae wedi cael ei offrymu wedyn, mae wedi offrymu hunan ei mwyn ar y groes. Enw Iesu yn golygu gwaredwr, yr arglwydd yn achub. Efe awared ei bobl, efe achub ei bobl oddi wrth ei pechodau. Holl bwrpas Iesu Grist yn dod oedd ein hachub ni. Neu roi e mewn ffordd arall, yn lle bod ni'n elynion gyda Duw, lle bod ni mewn gylyniaeth, bod Duw mewn gylyniaeth â ni, yn bod ni mewn gylyniaeth â Duw, bod ni'n cael heddwch. Bod ni'n cael heddwch. I ni'n cofio pobl heddi sydd wedi colli bywyd mwyn peidio cael rhyfel ond cael heddwch. Wel, mae'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, wedi rhoi ei fywyd. Oedd e'n rhoi ei fywyd, dim colli ei fywyd. Yn wahanol, oedd e'n rhoi ei fywyd, oedd hawl gyda fe i roi ei fywyd, mwyn i ni gael heddwch gyda Duw. Mwyn i ni gael ein cymodi gyda Duw. Ac wedyn ni, mae yna 3 peth pwysig ynglyn â'r arglwydd Iesu. Mae e wedi atgyfodi. Iesu, y mab a gyfododd ef oddi wrth y meirw. Oherwydd bod e wedi codi o'r bedd yn fyw, i ni'n gwybod bod y pris am ein pechod ni wedi ei dalu. Ac i ni wedi'n hachub, yr eiliad i ni'n credu yn yr arglwydd Iesu, di ni ddim o dan gondemniad pechod. I ni wedi cael ein hachub rhag y digofaint sydd i ddod. Does dim digofaint, does dim apwyntiad gyda ni gyda digofaint a distrio, oherwydd atgyfodiad Iesu Grist.
Mae'r pris wedi dalu. Mae wedi gorffen. Wedyn ni, mae e wedi esgyn i'r nef. Mae'n eiriol droson ni yn y nef, ac wrth eiriol droson ni, mae wedi anfon yr ysbryd glân. Ac wrth wneud hynny, mae'n ein hachub ni nawr o nerth a phwer pechod. I ni wedi cael ein hachub o ganlyniad pechod o'r pen draw yn barod. Ond nawr, mae'r arglwydd wedi anfon ei ysbryd, wedi rhoi ei air i ni gael ein hachub oddi wrth nerth pechod, grym pechod. Felly, i'r Cristion nawr, yn nerth yr arglwydd, dyw pechod ddim yn feistr arno. O'r blaen, pechod oedd yn rheoli, wrth gwrs. Nawr, dyw e ddim i fod yn arglwydd ar ein bywyd ni. A gyda ni fuddugoliaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn nerth ei ysbryd ac yn addewidion ei air. Ac wedyn ni, bydd Iesu Grist yn dod nôl. Achos i ni'n byw nawr i wasanaethu'r arglwydd a disgwyl ei fab. Mae'n mynd i ddod nôl. A pan bydd yn dod nôl, bydd yn ein hachub ni o bresenoldeb pechod yn llwyr. Bydd ddim canlyniadau, bydd ddim sgil effeithiau pechod yn dod ni o gwbl. Fyddwn ni mewn nef newydd a deiar newydd, yr enaid yn lan a'r corff yn newydd sbon. Corff nefon, na all marw beth mwy, na syrthio i bechod eto. Dyna sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist, dyna'r gobaith sydd gyda ni. Nawr, does dim byd tebyg i'r gobaith yma yn unman arall. Dwi'n pwysleisio hynny bore yma. Mae eisiau ni fod yn hyderus iawn ynddo fe. Ond mwy na thebyg, oedd Cristnogion Thessalonica yn disgwyl yr arglwydd i ddod cyn iddyn nhw farw, yn y genedlaeth gyntaf o gredinwyr, chi'n gweld? Cam ddeallwriaeth oedd hynny, oedd e'n beth da bod nhw'n disgwyl, ond oedd nhw wedi dod i'r casgliad bod e'n dod nôl a bod neb yn mynd i farw cyn iddo fe ddod, chi'n gweld? Cam ddeallwriaeth, a mae'r Apostol Paul yn gorfod cywiro hwnna wedyn ni, pan mae'n i dysgu nhw yn y llythyr. Ac o'n nhw'n gofidio wedyn ni, wel os oedd rai yn marw nawr yn yr eglwys, beth oedd yn digwydd iddyn nhw? Beth oedd yn digwydd iddyn nhw pan bydde Iesu Grist yn dod nôl? Oedd nhw'n mynd i golli mas? Oedd nhw'n golledig? Beth oedd yn mynd i ddigwydd iddyn nhw? Ac oedd nhw yn poeni yn fawr. Oedd nhw'n drallodus iawn ynglyn â hyn. Oedd e'n beth real iddyn nhw. Dyma beth oedd yn bwysig iddyn nhw. A maen nhw'n poeni a maen nhw'n gofidio ynglyn â'r peth. Ac felly, mae'r Apostol Paul yn ysgrifennu i'w calonogi nhw. Does dim angen iddyn nhw fod yn drallodus. Does dim angen iddyn nhw boeni. Does dim angen iddyn nhw ofidio ynglyn â hyn. Maen nhw wedi camddeall. Dyn nhw wedi cael y pwyslais yn iawn. Mae'r Cristion yn galaru, mae'r Cristion yn marw. Os nad fyddwn ni yma pan fydd Iesu Grist yn dod nôl, ond i ni yn marw ac yn galaru mewn gobaith. Does dim eisiau i ni i alaru na wynebu marwolaeth heb obaith. Fel yr helew, fel y mwyafrif, fel rhai sydd heb yr arglwydd Iesu Grist. Mae gyda ni obaith sef disgwyliad llawen, disgwyliad hapus, disgwyliad hyderus o fywyd rhyngwyddol, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Dyna sydd gyda ni, dyna'n gobaith ni. Nawr mae hyn yn sefyll mas yn ein byd ni. Y gobaith yma wrth edrych ymlaen. Wrth edrych ymlaen. Dyma oedd un bardd Groegaidd wedi ysgrifennu, Theocritus, bardd clasurol. Mae gobeithio'n ymhlith y byw, ond mae'r meirw heb obaith. Hynny yw, mae rhyw obaith tra bod ni'n fyw, fel sydd gyda climate change falle. Mae'n obaith nawr tra bod ni'n fyw, ond wedyn ni does dim gobaith. Neu hi wedyn ni, yn y diwedd wedyn ni. Ac mae pobl yn dweud pethau gwahanol. Mae un arall, to live in the hearts we leave behind is not to die. Hynny yw bod yr atgofion o berson yn cadw'r person yn fyw. Mae'n diwedd yn wrth gwrs. Mae'n help mawr i ni sy'n cael yn gadael ar ôl i gofio am y person. Hynny dyna obaith byw i berson sydd yn marw. Ac wedyn ni, mae pobl wedi troi at gelfyddyd, wrth gwrs, art.
i gael y syniad yma y byddan nhw fyw ar ôl iddyn nhw farw, wrth iddyn nhw sgrifennu rhywbeth i lawr. Bydd e yna pan fyddan nhw wedi mynd. So mae yna rhyw ymdeimlad o fod yn dragwyddol wedyn ni, yn ei llenyddiaeth, yn ei crochenwaith neu beth bynnag. Y syniad yma bod celfyddyd yn cadw ni fynd fel petai. Byddwn ni'n siarad ar ôl i ni farw. Wedyn ni bod person marw yn troi'n seren yn yr awyr neu'n troi'n angel. Hynny yw, anobaith yw hyn, gobaith niwlog, gwahag. A nid bod ni yn bychanu pobl, gwai ni os ni'n gwneud hynny, dylen ni fod yn tosturio, ac eisiau rhannu y gwir obaith, beth sydd yn yr Efengil. Does dim cymhariaeth gyda'r gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, sut mae Paul yn darlunio'r gobaith fan hyn nawr te? Mae'n sôn am y saint sydd yn huno. Wrth gwrs, mae'n defnyddio'r gair, mae'r Beibl yn defnyddio'r gair huno am farw. A mae sawl diwylliant wedi wneud hynny, achos chi'n gorwedd fyna yn y bedd, mae fel rhywun yn cysgu, yn diwedd. Gorwedd yn llonydd yn yr arch yn y bedd. Ond pwyslais i ddechrau nawr te y Beibl, pwyslais y neges y Beibl, neges Iesu Grist, mae pawb yn huno pan mae marw, a mae pawb yn dihuno pan mae Iesu Grist yn dod nôl. Pawb. Mae rhaid ni fod yn glir am hynny. Mae pawb yn huno wrth farw, a mae pawb yn dihuno pan mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Dyma eiriau yr arglwydd Iesu. Nawr ten Ioan 5. Sori bod eich chydig bach yn llai nag arfer i gael yr adnod mewn. Maen nhw'n eiriau pwysig iawn. Oherwydd mae amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Bydd y rhai o wnaeth ddaioni yn codi i fywyd, a rhai o wnaeth rygioni yn codi i farw. Gallai ddim bod yn gliriach, mae pawb yn cael ei cyfodi. Dyw'r bedd ddim yn ddiwedd i neb. Mae wedi apwyntio, mae wedi osod i ddynion i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny. Dyma neges yr ysrythyr, dyma gair yr arglwydd, dyma'r gwirionedd, wrth gwrs. Felly, mae'r saint yn huno fel pawb arall. I ni yn marw. Mae diwedd yn hoes ni'n dod, oni bai bod ni'n fyw pan mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond wrth gwrs, mae eneidiau y saint yn mynd at yr arglwydd yn syth. Mae hwnna'n hyfryd iawn, mae hwnna'n bwysig iawn, ac mae'n glir yn y Testament Newydd. Yn adnod 14, wnaethon ni ddarllen hyn, sef dim yn credu Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod â rhai a hunodd drwy Iesu. Byddan nhw gyda Iesu Grist yn yr ysbryd, a byddan nhw'n dod nôl gyda fe pan fydd e'n dod. Achos bod nhw gyda fe yn yr ysbryd, yn yr unad. Ja? A mae hwnna'n bwysig iawn. A mae'r gobaith yma yn glir yn yr ysrythyr. Na'i roi cwpl o adnodau i chi. Salm 73, ni ddechrau yn yr Hen Testament. Hynny rwyf gyda thi bob amser. Rwyt yn cydio yn fy neheilaw, rwyt yn fy arwain ath gyngor, ac yna yn fy nerbyn mewn gogoniant. Salm Asaf, Salm 73. Chi'n cofio addewid yr arglwydd i'r lleidyr ar y groes? Heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Heddiw y byddi gyda fi ym Mharadwys yn yr ysbryd, yn yr enaid, yn mynd yn syth at yr arglwydd. Ac wedyn Philippiaid, yr apostol Paul, a chi'n cofio y mae e mewn cyfing gyngor. Mae'n cael ei wasgu rhwng dwy ochr. Mynd at yr arglwydd neu aros. Ac mae'n penderfynu aros, wrth gwrs. Hynny yw, rhan o'r dilema, dwi'n yn siŵr os dyw ei fywyd e ar ddod i ben. Mae arnaf awydd y mardael, gadael y feichedd yma, a bod gyda Christ. Nid jyst
gadael i fynd mas o'r byd yma a'i drafferthio a'i anawsterau achos i fod yn y jail, wrth gwrs. A mae'n elfen o hynny yn dos e, pan mae rhywun yn mynd i anobaith, wi eisiau mynd o fan hyn. Mae'r bywyd mae'n ormod. Allai ddim ymdopi ag e. Allai ddim copo gyda fe. Mae'n ormod i fi. Allai'n gwynebu fe. Bydd pawb y well off hebdda i. Meddylia fel yna. Ond nid yna sydd gyda'r apostol Paul o gwbl. Yr awydd yw y madael i fod gyda Christ, achos bod hynny yn llawer gwell. Ond wrth gwrs, dyw pethau ddim yn ei law beth bynnag, dyw pethau ddim yn ei ddwylo fe'r apostol Paul, maen nhw yn ddwylo yr arglwydd, ac mae'n hapus iawn i aros, nes bod yr arglwydd yn ei alw fe, ac aros gyda'i weinidogaeth tan y diwedd. Ac wedyn ni, fe ddaw yr arglwydd yn ôl o'r nef. Ac i ni disgwyl yr ail ddyfodiad. Do? Bob tro wy'n sôn am yr ail ddyfodiad, wy'n teimlo bod rhaid fi weid i ni'n esgeuluso fe. I ni ddim yn canolbwyntio fel dylen ni ar ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu. Dyma'r peth mawr i ni'n edrych ymlaen ato fe. Dyma beth i ni'n byw iddo. Yw ei ail ddyfodiad ef. A bydd e'n dod gyda eneidiau y saint sydd wedi marw, sydd wedi huno, ac bydda nhw wedyn yn cael eu huno, bydd y saint yna yn cael eu corff newydd, a bydd y rhai sydd yn fyw yn cael eu newid mewn amrantiad. Felly bydd y rhai fydd gyda'r arglwydd yn y nef, yr eneidiau yn y nef, ym Mharadwys bydda nhw'n dod gyda fe, a wedyn bydda nhw'n cael i huno nawr gyda'r corff newydd. Bydd y rai sy'n fyw ar y pryd yn cael ei newid mewn amrantiad. Oedd yn y darlleniad yn Corinthiad, a mae yma hefyd. Just newid fel yna in the blink of an eye, mewn amrantiad. Trwy allu Duw, wrth gwrs, i gael ein gogonefu. Bydd e'n dod gyda sain utgor a llais a'r changel. Bydd yna utgyrn yn seinio heddi, wy'n siŵr, wrth y gofeb mewn rhai mannau. Wel, bydd yna utgorn arall yn seinio rhyw ddydd, a bydd yr arglwydd yn dod. Bydd e ddim yn dod yn ddistaw, bydd e ddim yn dod yn ddirgel, bydd e ddim yn dod yn gyfrinachol, bydd pob llygad yn ei weld e. Mae rhai sectau yn gweud bod e wedi dod, ond bod pawb ddim wedi weld e, dim ond ambell un. Na, dyw hwnna ddim yn wir. Bydd pawb yn ei weld e, bydd e'n dod gyda'r cwmwl, byddwn ni gyd yn ei weld e, mewn gogoniant. Mewn gogoniant. Yn anodd dychmygu, siwr beth fydd e, i weld yr arglwydd yn dod mewn gogoniant. Oedd e'n dod y tro cyntaf, wedi ei orchuddio mewn cnawd, y gogoniant wedi orchuddio, veiled in flesh. Ond bydd e'n dod heb y gorchydd, mewn gogoniant disglair. A bydd y meirw yng Nghrist yn cael ei hatgyfodi. Bydda nhw'n cael eu corff newydd bryd hynny. Eseia 26, 19, ond bydd dy feirw di yn byw, a'i cyrff yn codi. Bydd dy feirw di yn byw, a'i cyrff yn codi. Yn chi adnod? Mathew 22, 32, Iesu yn trafod ynglyn â'r Sadwceaid, o ddim yn credu mewn atgyfodiad, ddim yn credu mewn hynny. Fi, Duw Abram, Duw Isaac a Duw Jacob ydw i. Nid Duw'r meirw, ond yr rhai byw. Beth mae hwnna'n golygu? Wel, nid bod Duw yr un i Abram, Isaac a Jacob. Mae hynny wir, wrth gwrs. Mae Duw yr un ym mhob cenhedlaeth. Ond mae rhywbeth mwy na hynny fan hyn, bod Abram, Isaac a Jacob gyda Duw yn fyw. Ac y bydda nhw yn cael corff newydd yn yr atgyfodiad. Dyna mae'r adnod yna yn ei olygu. Mae'n bwysig bod ni'n deall hynny ac yn glir amdano fe, os mae'n ardderchog. Ac wedyn mae rhai fydd yn fyw ar y pryd yn cael ei newid. Chi'n edrych mlaen at yr amser, byddwn ni'n cael ei newid. Pinau byddwn ni wedi marw ac cael corff newydd, neu byddwn ni'n falle'n fyw ar y pryd ac yn cael ei newid. Chi'n edrych ymlaen at y dydd yna. Cael ein rhyddhau o bob pechod, pob arllew pechod. Popeth sydd wedi dod o ganlyniad i bechod yn ein bywyd ni.
pethau ni'n dioddau yn y corff, y gwendidau a'r pechodau i ni'n brwydro gyda nhw bob dydd. Chi'n edrych ymlaen i gael bod yn rhydd. Chi'n edrych ymlaen i gael bod yn y gogoniant. Chi'n edrych ymlaen i gael bod gyda'r arglwydd. Dyna beth sy'n dod nesaf. Mae'r ddau grŵp yn cael eu cipio at yr arglwydd i'r awyr, yn cael eu cymryd lan. I ni'n gyfarwydd ag awyr enne yn mynd i'r cymylau. Wel, bydd pawb yn cael eu cymryd i'r cymylau i fod gyda yr arglwydd. Mae yna ddau beth yn digwydd. Mae y saint sydd yn fyw a'r saint sydd wedi marw yn cael dod at ei gilydd eto. A mae'r cwbl yn cael dod at yr arglwydd gyda'i gilydd. Bydd yna undod eto, rhwng cymdeithas eto, rhwng brodyr a chwiorydd. A dod i adnabod rhai newydd, wrth gwrs, na di ni ddim wedi nabod yn y byd hwn. Rhai sydd wedi mynd o blaen ni, falle rhai fydd yn dod ar yn hôl ni. Byddwn ni fydd digon amser i ddod i'w nabod nhw. Ond y pinnacle, wrth gwrs, yw gweld yr arglwydd. Na'r pinnacle yw gweld yr arglwydd mewn gogoniant. Nawr, i ni'n ei weld trwy ffydd. I ni wedi dechrau i weld trwy ffydd. Gweld ei gariad. Gweld beth nath drosodd ni ar y groes. Gweld ei fuddugoliaeth. Gweld trwy ffydd i ni. Gweld hyfrydwch ei berson, ei ffyddlondeb, ei ddaioni, ei ras. I ni'n gweld trwy ffydd i ni'n gweld pan i ni'n ymddiried. Fyna mae'n dechrau pan i ni'n credu yn yr arglwydd Iesu. Pan i ni'n bwrw'n baich arno fe. Pan i ni'n galw ar enw'r arglwydd. Fyna mae'n dechrau. Wedyn i ni trwy ffydd yn gweld mwy ohono fe. Ond un diwrnod byddwn ni'n ei weld Byddwn ni'n ei weld Mae rhaid ni gael corff newydd i weld wrth gwrs. Byddwn ni'n cael corff newydd i weld a bod gydag a'i fwynhau wrth gwrs i dragwyddoldeb. Bydd ffydd yn troi yn weld. Ffydd yn troi yn olwg. Pryd hynny. I ni'n gwybod nawr am ei gariad yn ein calonnau i raddau. I ni'n gwybod am clywed Elisha trwy'r gair nawr. I ni'n gwybod am ei gyffyrddiad a'i bresedoldeb rhywfaint trwy'r ysbryd glân nawr. A mae hynny'n hyfryd. Dyw e ddim yna o hyd, ysbeidiol yw mynd a dod mae yn y byd yma, nid trwy'r amser. Hyd yn oed pobl sydd wedi byw mewn diwygiad, maen nhw wedi profi gogoniant yr arglwydd ar y ddeud mewn ffordd arbennig, ond dros dro mae'n dechrau a mae'n gorffen. Ond wedyn ni, byddwn ni'n cael ei brofi fe, a'i nabod yn llawn. A dim rwystrau, a dim diwedd, a nid dros dro. Gyda'r Cristion, a beth i ni wedi profi nawr, a beth i ni yn profi nawr, dim ond dechrau. Dim ond dechrau. Mae yna eiriau yn dod weithiau, pan mae yna gyfres teledu, pan mae yna serial, chi'n gwybod, ar y teledu, chi'n gweld y geiriau yma, yndych chi? To be continued. To be continued. Chi wedi cael y ran yma, mae yna ran arall i ddod eto. A mae'r un peth gyda'n profiad o'r arglwydd nawr. Mae'n dechrau nawr, to be continued yw e. Felly, does dim byd i'w ofni i'r Cristion wrth feddwl am farwolaeth, wrth alaru, gall dim mae'n gwahanu ni oddi o'r gariad Duw sydd yn Christ Iesu ein harglwydd. Mae'r bywyd yma, fel o'n i'n dweud, y bywyd o berthynas gyda Duw, bywyd tragwyddol, mae'n dechrau nawr. Mae'r rhaid iddo fe ddechrau nawr. Alle ddim dechrau pan mae e'n dod nôl, fydd hi'n rhy hwyr. Mae rhaid i'r bywyd mae ddechrau nawr. Mae rhaid i ni ddod i ymddiried yn Iesu Grist nawr i gael y bywyd tragwyddol yn y byd hwn. Fydd hi'n rhy hwyr bryd hynny. Gadewch i ni sydd wedi dod ato fe i nesau fwy a mwy ato fe. Gadewch i ni beidio colli'n golwg bod ni'n disgwyl ei ddyfodiad ef. Mae dim ond blaen dal sydd gyda ni nawr, a gyda fe gymaint mwy ar ein cyfer ni. Gadewch i ni brofi gymaint mwy ohono fe gallwn ni nawr, a mwy fydd o'n blaen ni. Gadewch i ni
gadw'n llyged o hyd ar ei ddyfodiad paratoi yn hynny ar gyfer ei ddyfodiad. Gadewch i ni sylweddoli bod rhaid i ni i fod yn Iesu Grist, bod rhaid i ni nabod yr arglwydd Iesu i fod yn gadwedig, ond ynddo fe mae gyda ni obaith bendigedig. Diolch y bore yma am obaith yr Efengyl. Mae'n fraint aruthrol i gael cyhoeddi gobaith yr Efengyl yn ein byd ni heddi. Mae'n fraint aruthrol i ni bod y gobaith yma yn ein meddiant ni. Sa'n siŵr os i ni sylweddoli y fraint sydd gyda ni, a'r trysor sydd gyda ni, pwy mae'r gyfoethog i ni i gael y gobaith yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch iddo fe, ac i ni'n gweddio yn wir y gallwn ni ei rannu fe gydag eraill. Amen. Wel, gawn ni godi nawr am funud o dywelwch, ac fel o'n i'n dweud, llwn ni gofio, llwn ni weddio yn ystod y funud yna. Diolch yn fawr. Diolch yn Christ. Gawn ni weddio te. Diolch arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch bod ti wedi sefydlu ffordd i gael heddwch. Heddwch gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ti wedi rhoi gobaith i ni wrth feddwl am farwolaeth, colledion ac angau. Diolch bod ti wedi concro pechod angau a'r bedd. O arglwydd i ni yn ystyried hi yn fraint aruthrol bod y gobaith yna gyda ni bore yma, wrth ein bod ni yn Iesu Grist. O arglwydd diolch, i ni'n llawenhau, i ni'n gorfoleddu yno ti. Wneud i'n helpu ni o arglwydd i fod yn llawn gobaith, y gwir obaith, ac i rannu'r gobaith yna gydag eraill. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola sydd gyda ni bore yma. Os gwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Amen.
arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y dawn.